Kwrak salo Bhagalpur border amchaio BSF ni yago TR01G1741 manini khungsa auto truck malkhungo manjakha 200 bottle cough syrup. Phiyaba BSF ni jawan rokno nukheno malkhung yakarwi kharwi thangkha auto truck malkhungni driver. Salbrumni hai khe kwrak salo airport thanani Bhagalpur border amchaio duty khlaiwi tongmani BSF ni jawan rok. Abo hai jorano TR01G1741 marini khungsa auto truck malkhung phai sok phaimani. Phiyaba BSF jawan rokno nukheno malkhung yakarwi kharwi thangkha auto truck malkhungni driver. Driver no malkhung yakarwi kharwi thangmani nugwi malkhungo mungsa suk bijra manwi tongna hwnwi khakama phaijakha BSF ni jawan rok. Aboni bagwi malkhungo naituknani chengkha borok. Paithago auto truck malkhungo naitugwi manjakha 200 bottle cough syrup. Aboni yagulo manjakmani cough syrup tei auto truck malkhungno airport thanani police rokni thanio yapharwi rwkha BSF ni jawan rok. তারিখ দুপুর 1টা নাগাদ আমাদের ভাগলপুর বিএসএফ, ওনার রঘু যে পোস্ট আছে, চেক পোস্ট, ওইখানে ওনারা চেকিংয়ের সময় একটা গাড়ি ওনাদের ধরা পড়ে। সেই গাড়ির সন্দেহ ওনারা চেক করেন। চেক করার পরে ওটাতে 200টা স্কাপ পাওয়া যায়। গাড়ি দাঁড়ানোর সঙ্গে সঙ্গে গাড়ির ড্রাইভারটা পালিয়ে যায়। ওনারা স্কাপ সহ গাড়িটা পুলিশ স্টেশনে হ্যান্ড ওভার করেছেন। এটার উপরে এনডিপিএস এর ধারাতে একটা কেস রেজিস্টার হয়েছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। পরবর্তী সময়ে এই ঘটনায় আর কাউকে গ্রেপ্তার করা হয়নি? এখনো কারো নাম বের হয়ে আসেনি। গাড়িটা আছে, আমরা মালিককে আইডেন্টিফাই করার চেষ্টা। NDPS tei kerongo FIR naharwi patimungno chaitugwi naituknani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.